Jam agtuya. Jam agtuya. Di na tiliktok. Ikaw pangit ka ni gati. Kaugot. Jaman alin na bi? Libre na yung kwarto. Di pa kwarto mo to. Kaugot. Sige na nga ni, basta bayatin mo ko permi. Kaugot ka. Ko jaman nga raho. Balak ka. Taon mo ko kwarto kundi sige doon takar mga mo para yung pangsikat ka. Di ka magindi. Jaman. Ako na panganay ha. Panganay ka nga ni, ikaw dagkuya. Ikaw Kaugot ka. Patang-stangs parang uwi nga. Wala ka. Tingko na ko ni kuya. Kaugot ka, kakulit-kulit ka ni nga.